Moóni dárgoi, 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 dórattu basibólla bóliyoré soó, cúndor gorí dái baade zoonor bútore goillé, zoonottú sidá gasór uiththé goi, immigration-or ofisore zai hát di tuai bair goijjé. Háire, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, inol onorálla aziya kessú Malaysiar hóbor loi aiccí. Bídiyo bec lamba óile 1.5 minit óibo de, goto haliya 10 tarík ade 9 taríkot Johor Barot operation solai dile kessú hóbor. Foila cúrut dekódde yían Malaysiar Johor Baror Larkinor mazé dekódde zaga yíanor mazé sairgúa maincóre sek goijjé, baade híta sair zonoré sek gorí baade document sára lot faide ek zonoré dóijje. Yar baade dekódde yían Taman Suria Muafakat óiye yían Johor Barot. Ódode dekódde yíanor mazé só zonoré sek goijjé, só zonoré sek gorí baade document sára lot faide endilla fañs zonoré giraftar goijjé. Yar baade arekkán diyóm, yían óilde Johor Baror mazé dekódde yíanor mazé sair zon manúic dekór, sairó zon document sára de tola bóliyoré sairó zonoré giraftar goijjé héçe lekí. Ere baade híta hoilé fottí decór miyaiya buijjó né. Yar baade arekkán diyóm, yían óilde goto haliya Plaza Tul, ziyán niki squad hoiyóre asé eriya buijjó né, yíanor mazé 190 zonoré sek gorí ancto zonoré giraftar goijjé héçe lekí. Yar baade arekkán diyóm diya, yían óilde Bandar Baru Parmas Jaya hoi ziyán niki asé Johor Barot. E zaga yíanor mazé 14 zonoré sek goijjé, 14 zon bekkúnoré giraftar goijjé héçe lekí. Yar baade arekkán diyóm, yían óilde Bandar Baru Parmas Jaya hoi ziyán asé yíanot dekódde yíanor mazé 13 zonoré sek gorí baade 12 zonoré giraftar goijjé, ek zon basi faijjé. Yar baade arekkán dekódde yíanor mazé, Bandar Baru Parmas Jaya mazé eriyot ódde yíanor mazé no zonoré sek goijjé, no zonoré sek gorí baade háñt zonoré giraftar goijjé. Yar baade arekkán fotó diyóm, yían ódde Bandar Baru Parmas Jaya hoi ziyán asé yíanor mazé dui zon maincóre sek goijjé, dui zonoré giraftar goijjé héçe lekí. Faile bídiyo aré share goró, TikTok ot sóde ítararé repost goró.